Edmond Alexis Michalik. C'est très joli cette lettre. Dites, Edmond, pensez à m'écrire une scène de duel. Que j'écrive une scène de... De duel. J'escrimais fort bien dans ma jeunesse. Mais enfin, j'écris des vers. Voulez-vous qu'il récite des vers en escrimant ? Pourquoi pas ? Je peux vous poser une question ? Je vous en prie. Imaginons un instant que Cyrano soit marié. Il est marié ? Non, il ne l'est pas. Mais imaginons qu'il soit marié et qu'il aide Léo, qu'il aide Christian à obtenir Roxane en écrivant des lettres à sa place. Il voudrait que Christian obtienne sa femme ? Non. Il n'est pas marié à Roxane. Ah, il n'est pas marié. Si, mais pas à Roxane. À qui alors ? Mais peu importe. S'il écrit ses lettres à Roxane, manque-t-il de respect à sa femme ? Est-ce qu'elle est jolie ? Qui ? Sa femme. À qui ? À Cyrano. Mais là n'est pas la question. Il faudrait qu'elle soit jolie, non ? Non. Tout ce que je vous demande, c'est si... Cyrano de Bergerac, Edmond Rostand. Ces grands airs arrogants, un hobereau qui n'a même pas de gants, et qui sort sans ruban, sans bouffette, sans ganse. Moi, c'est moralement que j'ai mes élégances. Je ne m'attife pas ainsi qu'un freluquet, mais je suis plus soigné si je suis moins coquet. Je ne sortirai pas avec, par négligence, un affront pas très bien lavé la conscience, jaune encore de sommeil dans le coin de son œil, un honneur chiffonné, des scrupules en deuil. Mais je marche sans rien sur moi qui ne reluise, empanaché d'indépendance et de franchise. Ce n'est pas une taille avantageuse, c'est mon âme que je cambre, ainsi qu'en un corset. Et tout couvert d'exploits qu'en ruban je m'attache, retroussant mon esprit ainsi qu'une moustache, je fais en traversant les groupes et les ronds, sonner les vérités comme des éperons. Mais monsieur... Je n'ai pas de gants, la belle affaire. Il m'en restait un seul, d'une très vieille paire, lequel m'était d'ailleurs encore fort importun, je l'ai laissé dans la figure de quelqu'un. Maraud, faquin, buteur de pieds plats ridicule. Ah, et moi, Cyrano Savinien Hercule de Bergerac. Bouffon. Aïe ! Qu'est-ce encore qu'il dit ? Il faut la remuer, car elle s'engourdit. Ce que c'est que de la laisser inoccupée. Aïe ! Qu'avez-vous ? J'ai des fourmis dans mon épée. Soit. La répétition ou l'amour puni, Jean Anouilh. Vous leur dites que vous les aimez d'amour à vos maîtresses ? Il faut bien. Les femmes sont tellement formalistes. Je crois bien que vous êtes la seule femme à qui je ne l'ai jamais dit. Parce que cela n'était pas ? Quel grand cadeau ! Attendez-vous à ce que je vous remercie ? Parce qu'il y avait entre nous autre chose de délicat et de ravissant qui me dispensait de vous mentir. Secours-nous, je vous prie, Éliane, nous allons bêtifier dans un instant. L'amour est le pain des pauvres. Ne nous mettons pas sur le tard à pleurnicher l'un et l'autre au milieu de nos aubussons parce que nous ne l'avons pas connu. Il y a des choses 1000 fois plus importantes au monde que ce désordre inattendu. C'est comme une bouteille qu'on vide un soir pour faire le fanfaron. On paie 2 heures d'exaltation d'une longue nuit de migraines et de vomissements. C'est trop cher. Je n'ai d'autre ambition que de faire de ma vie une fête réussie. Et c'est autrement difficile, permettez-moi de vous le dire, que d'ennuyer tout le monde en se tapant sur la poitrine et de souffrir. D'ailleurs, je ne veux pas être indiscret, mais ma chère, vous avez Villeboss si vous voulez jouer à ce petit jeu. Villeboss ou un autre, que sais-je. Le monde est plein d'hommes rugissants. Le jeu de l'amour et du hasard, Marivaux. Mais encore une fois, de quoi vous mêlez-vous ? Pourquoi répondre de mes sentiments ? C'est que j'ai cru que, dans cette occasion-ci, vos sentiments ressembleraient à ceux de tout le monde. Monsieur votre père me demande si vous êtes bien aise qu'il vous marie, si vous en avez quelque joie. Moi, je lui réponds que oui. Cela va tout de suite. Et il n'y a peut-être que vous, de filles au monde, pour qui ce oui-là ne soit pas vrai. Le non n'est pas naturel. Le non n'est pas naturel ? Quelle sotte naïveté ! Le mariage aurait donc de grands charmes pour vous ? Eh bien, c'est encore oui, par exemple. Taisez-vous. Allez répondre vos impertinences ailleurs, et sachez que ce n'est pas à vous de juger de mon cœur par le vôtre. Mon cœur est fait comme celui de tout le monde. De quoi le vôtre s'avise-t-il de n'être fait comme celui de personne ? Je vous dis que, si elle osait, elle m'appellerait une originale.
Si j'étais votre égal, nous verrions. Vous travaillez à me fâcher, Lisette. Ce n'est pas mon dessein. Mais, dans le fond, voyons. Quel mal ai-je fait de dire à monsieur Orgon que vous étiez bien aise d'être marié? Premièrement, c'est que tu n'as pas dit vrai. Je ne m'ennuie pas d'être fille. Cela est encore tout neuf. C'est vrai qu'il n'est pas nécessaire que mon père croie me faire tant de plaisir en me mariant, parce que cela le fait agir avec une confiance qui ne servira peut-être de rien. Quoi? Vous n'épouserez pas celui qu'il vous destine? Que sais-je? Peut-être ne me conviendra-t-il point, et cela m'inquiète. Le menteur, Pierre Corneille. Que dis-tu de l'histoire et de mon artifice? Le bonhomme en tient-il? M'en suis-je bien tiré? Quelque sot en ma place y serait demeuré. Il eût perdu le temps à gémir et se plaindre, et malgré son amour se fût laissé contraindre. Oh, l'utile secret que mentir à propos! Quoi? Ce que vous disiez n'est pas vrai? Pas de mots. Et tu ne viens d'ouïr qu'un trait de gentillesse pour conserver mon âme et mon cœur à Lucrèce. Quoi? La montre, l'épée, avec le pistolet? Industrie. Obligé, monsieur, votre valet. Quand vous voudrez jouer de ces grands coups de maître, donnez-lui quelques signes à les pouvoir connaître. Quoique bien averti, j'étais dans le panneau. Va, n'appréhende pas d'y tomber de nouveau. Tu seras de mon cœur l'unique secrétaire, et de tous mes secrets, le grand dépositaire. Phèdre, Jean Racine. Tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte? Grand Dieu! C'est toi qui l'as nommé. Juste ciel! Tout mon sang dans mes veines se glace. Ô désespoir! Ô crime! Ô déplorable race! Voyage infortuné, rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux? Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen je m'étais engagé, mon repos, mon bonheur semblait être affermi. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables, d'un sang qu'elle poursuit tourments inévitables. Par des vœux assidus, je crus les détourner. Je lui bâtis un temple et pris soin de l'orner. De victimes moi-même à toute heure entourées, je cherchais dans leurs flancs ma raison égarée. D'un incurable amour, remèdes impuissants. En vain sur les autels, ma main brûlait l'encens. Quand ma bouche implorait le nom de la déesse, j'adorais Hippolyte. Et le voyant sans cesse, même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à ce Dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout. Ô comble de misère, mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même, enfin, j'osais me révolter. J'excitais mon courage à le persécuter. Pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre, j'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil, et mes cris éternels l'arrachèrent du sein et des bras paternels. Je respirais, Œnone, et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence. Soumise à mon époux et cachant mes ennuis, de son fatal hymen je cultivais les fruits. Vaine précaution, cruelle destinée, par mon époux lui-même à Trézène amené, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné. Ma blessure trop vive aussitôt a saigné. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées, c'est Vénus tout entière à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais en mourant prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je n'ai pu soutenir tes larmes, tes combats. Je t'ai tout avoué. Je ne m'en repens pas, pourvu que de ma mort respectant les approches, tu ne m'affliges plus par d'injustes reproches, et que tes vains secours cessent de rappeler un reste de chaleur tout prêt à s'exhaler.